Cêk bin, cêk nîbin. Yo luy û yo qelaw bin. Ruejêk qelaw fir dona şina, yo qile tontêr erzena mîn nequr xu û fir dona yena sêr yo dara vinena. O wext uja ra yo lu vîyerena ra. Lu onîyena eke yo qelaw ha sêr dara, qile tontêr onîya mîn nequrî yad. Xu ri xu fikirîyena, vona gela ez ena qelaw sey bixapîn? Ez senî o tontir dera bigêr? Şina bîn dar, onîyena qela ra vona, Persîyayê mi, çimzelalê mi, ti zon ez heyron û veng tu wa. Hela yo qaq bik, wa o sot tu weş bî mi, ez kêfweş bî. Qela senî fey xu kena a, qile tontir kon war. Lo voz dona şina qile tontir gena wena, onîyena qela ra vona, Ax sîyaxekê mi, ek ti çinî mi ez xu ri se kerde, ez kîye ser merde. Mi ra zur, Homey ra raşt. Mi uja ca verda ez omîya.